khangatei matāranglakha, tālakha iwui ningli khani, hili pamda khalei 90% khararnaoshinao khanuithot mang eina leida khalei chi, shimli kakhanang kachungkha chi nathum tātheila ringphai. Hope revive sāngasaka. Tharlāk eina Tangkhulwui aruirui leida khalei khanuithotwui situation na ngakha, ringphālāk haida maningmana. Kha hili tālakha, thāda 90% khararnao mang eina pamlakha, naoshinao mang eina, khanuithot mang eina yākha leida khalei. Kakhaneli, miwui keinung alungthungli Tangkhulwui tui eina, Tangkhulnao yākaziplaga laa sāda masot laa sāda khalei chi, ithumwui church, kharinga church, hilila chila leiya da ningli lumsaka. Kakathumli ngathor chi, charfu shok khaleoda, khi shāmarao, vānao khon, Tangkhulli shimānkahai chi hili tāhaolu mo. Tangkhul yangla, koktuila mobile eina khongda lei, sampheirokla, makhongluimana. Ngathor tālaga shok chi vānao chacha khong china o, mahong hili shift tāsāhaolu mo da phaningkhui. Ringphānai, tamma khavai re kathāla lakshi kha ithum achiva zimiksho hi vāngda, kharing athangwui eina ithum tongli laa sāda masot laa, kharinga tui chi laa sākha eina khuirāmi kahai tonglila, choir na thāda tongli ningshimida lei. Leikashiya kala ithum tongna khayāshi phungki kachi yaokahoma, church hili deacon board sālaga pheihop panghop sāda katommida khalei, kala ali yaohomshinna sāda katommida khalei saikora, kala shitkasang imaramnao saikorali, Doctor Joel inili hikathāwui opportunity milakha nathum tongli ngasoda Vareli masotrumkhavai atam mida ningshi. Aman saklāk kahai atamna. Ithumla aman saklāk eina khuida katālāka. Seihā sālui, sāri ngathorli ishi Union Baptist Church wui member katongana seihā sāmida lei. Tangkhulwui represent sāda khalei church sāsāhaoda, chili seihā sā chi Tangkhulna sāmi kahaina. Tongana ithumwui vang seihā sāmida lei. Chiwui pangshap eina i khanganingna, ithum tongli. Ringphānai rālakha. Kala city hili, himang maningla keinung kachivali, pastor na thānlakha, naongarā ayarli shokda khalei saikorali manglā ringkhuimi khavai church leida khalei hi ringphānai. Even ithum BRTF wui shongfa kasem eina tangda awui, khiro tent chi hapcha kachāng khanini ithumli shina shin khaleoda ngalungnao khuilaga khorumkhavai sāka, kayāngli hailaga chithāda, ithumwui kazat zatpamli, Vareli khokharumwui shitkasanga mida da shākhi sākhavai yaokahomabing nathumna thānlaga, Mumbai la pai, Delhi la pai, katongana mayonmida khalei changkhat ningshiya. Ithumwui hope chi athang hāngkakhaning maningmana. Ya, ithum naongarā kachungkha, ithum ojā ngarā kachungkha ithumli, ithumwui vang eina tamkhuilaga, ithumwui vang eina theili ungrāda leida kachi kachihānna. 2018, naomayara khani, ngalānao kathum phangāna, thiserlaga, naomayara akha ara ngalā khuira, amang, avāvana, nathum hāngkatheira, kha mahāngki, avāvana. Awui naomayara khani chili akha thithang hon chi. Ojā, iwui naomayara a lei maleisi chi i ringda makānāmana. A lei chieina ringphāda khalei, a hi city li pamsai. Thangkha ana ili ungnaora da phaninglaga ringphā chimang i ara iwui kachihān kupaira. Nana hili pamda khalei, shimli nashāvāva kachungkha ramnaonali honda khaleina. Ringphāi, tāyanglaga ringphāna kho, china. Chieina iwui Tangkhulwui shimshongwui mathun eina hānghaiva yaokahomabing, deacon sāda khalei, kala hili kathānna avāva zangda khalei nathum tongana, inaongarābing ningkhuida khalei chi ringphāna kho, chi hāngngainai, kaja nathumwui, ithumwui hope na, ithumwui kachihān chi chili leilāk kho, chi chi hāngshokngainai. Shitkasangabing aja ithumwui naongarāli khangatei matāranglakha, Danielna Babylonli vāpamlala, ana makhangacheiwui ngachaili a khi do, a khi mangachei do. Haila. Kangpat ayi thairin thum hi. Ani, Sunday school wui tui makapi katheibingwui exam kho. Chieina ara athumli question sāki jihaomo. Chieina ani Jishu hi okathuili kum kayākha okthui do da hāngchi. Machuk chulakha, ojāna hāngrikila chi tu. Yo, kathāda exam te yo, ina mahāngpaina, ina hānghaiakha mark masamphangmara te chi. Machukluilakha, mangaraichāli yangngai chinda pai. Danielna a khipākhala chi mamalaimana. Chiyākha situation, minority sāda, mavareshi apamli, keinungwui law, shitkasang ngateingai eina culture khalei apamli, tukkharāwui miwui community li zangda rāsālala, chiwui captive sāda ali tukkharāwuili kasangwui teenager stage na kharāna. Thālava mamalaina, i Jihudina da mamalaina. Kakhaneli, ngalei chiwui law kachungkha eina athumli impose sālaga, awui shitkasang chi shimānkhavai sālala a shimān. Awui devotional life, awui seihā kasā masuitālākmana. Masuitāmada. Chili kathem hoi. Nathum tom theilaga thong eina chi. Chieina masuitāmada. Khani chi, i Jihudina chi identity chi a mayorsālākmada. Kayāngli awui miyurli manakashiwui thought, awui miyurna jiakha mina kachipat atam, kateonaowui eina tukkharāwui atam, apam sāsālala a, awui miyur mashimān mahorhaimana. Kakhaneli, Varivarali maningla, Varivara maningla khangateili khorumhaoda Varivarali khorumabingli yangkashi apam sāsālala, thangkachida awui Bible kapā seihā kasā masuikatāla nganingtitda. Chiwui vang eina, awunga eina tangda, O kharinga Varivarali khoruma Daniel, chiwui ali chi address sāda. Inaongarā, tailāk eina khanuithotbing, Bangalore wui kashak kazā sālu, Bangalore wui sari ngavailu, Bangalore wui shimsang, shimli pamlu, Bangalore wui tuila matuilu, kha nawui sangmihai Varivarana sangmihaiva chi mashimānpaina, yo, Tangkhulna yo, Nagana da. Thilala Naga sāthira dula. Iva Vareshinda, iwui khorum chiva, khamong shungailala khorumra, sholala khorumra, imanglala khorumra, thingal siplala khorumra. Chiwui stand chi leikahai atam tharanva, Varivara mangāli, na okathuili nana yuida khaleina. Na thingkhavai akhava masāla nawui mirin chi khayuiyana. Chieina ina hāngngaiva ringphānāya, nathum ringda khalei. Aja crusade wui vang, aja church Sunday wui vang da kharāva maningla chiwui mirin kharinga sangsangngai. Ojā Joel inina seihā sākharāva, nathumwui shitkasang manga eina Tangkhul ngaleiwui Vareshiwui miyurla mo da theira. Nathumwui shitkasang manga eina hiya Vareshina Varivara kharingawui Varivarana chi theira, chi khani theishappa chi sangsangngaina. Ithum Varivarali seihā sāda yangkhavai sāsa. Achon tangchang Prime Minister na tanda thanlaga thingkha 800 crore zanglaga sākahai ramwui inaugurate chi kayākha mathāda. Thingkha 800 crore shikha zangai chi, 1800 crore shikha zangla sākahai. Tekmateilāk eina okathuiwui hakkhamahābing rālaga tharchikat sākahai chi. Na khi phaningdo, chi tourist develop maningmana wo. Tourist maningmakho. Iwui shitkasang ara phaninglu do. Iwui shitkasang hi i kali tharchikatta leikhala chi machukngani. I chikathāwui lungli pamda lei, i sāran khikhala da theini. Ina machuk chini. Chi video tong yanglaga, ina machuk chini. Ithum khi sāran okathui chiwui lungli wukthuida khaleini. Yana soda ara, khanao eina nga iwui shong eina vo. Ya chang na pastor lila chotangaina ko. Ara village li vāhao net masamphang chithā chieina i lairik naola machotāthu ishi pastor na. Chāva chotā nathumlila machuksangngai chini. Iwui question na kasāngai baba. Nana zatda khalei apam chili miwui okathui nali mungda leikha, situation wui atungli nana okthuida leikhala chiva chi question sāngai. Okathuiwui shokda khalei situation ringda khalei environment katonga hiva ngacheira dala. Ngacheida khalei chili nana hamsanglaga okthuida leikha. Chi maningakha nawui khazatzat pamli nawui mirinna yuilaga situation wui above chieina okthuida leikhala chipa chi, chi Vareshi akha sāda chipa china important na. I chili director sāya, i chili reverend sāya, pastor sāya jibawui, iwui pamkhongpa maningna ko, iwui ringda khalei mirin hi, okathui leida khalei situation hiwui atungli i okthuida leila. Kakhaneli, na thiakha kazingram mavāra do. Kathi chiva, thi phalungra da. Khanang khavai maningla, phaning khavai sāda panshoka, amei so. Leishilāk kahaiya, yarkhokha, Tangkhul aman saklāk kahai achonthang chingri ngasāmao. Achonthang chak, he, ini camp sālaga chakum chang. Pastor, i ungra sāluira kho, Tangkhul semkhuilāksa. Achonthang December li, Pastor, Tangkhul ngaleiwui vang da phone sāhun chi chingri ngasāmao. Nala ila chithāpai. Khanang ngarānhaila china, ina marakhali kakhanangva. Tangkhul ngaleili ina couples camp sā, khangatei vālaga ina marakhali form chiholaga, na zingkum kayākha, nao kayākha katonga ithum couples camp li tangda, na khi ot sā, deacon sā, na zingkum kayākha sālaga zingli question kasā paper ngavaiwo. Thingkhani lāngda rākahaina ina Tangkhul mangli ina sāvākahai chiwui question, iwui matakhak khayākhava. Atungli na kathara shakzat khuila makhuimana. Na Bible nawui mashā Bible leila ji maleimana. Na tithe regular sāda mila ji mamimana. Na marmali chāmmala ji ma. Laga tātālaga chili na zingram vārala ji ma, chi phuido. Mi haklāk kahaina. Tangkhulnao hoiwo chili. Atungwui criteria katonga chiva no chila zingva ji ma, chi phuido. Iwui ningkachāng pava, ina nganingda khalei apam, ina zatda khalei mirin saikorawui atazan pava, i kazingram vārala. Ara, pāshok kahaiya, ina ngalāvana pākahai text lungse. Hebrew chili kapikahai, the whole book Hebrew wui, haokaphokli verse 1, chapter 1, verse 1 eina, Jishu Khrista khipākhala chiwui introduction eina haophoklaga, hāngtāngshungda khaleiya text na. Hi, alaga ara chiwuili akha ungkhuishokngaipa chi phap tāpaimei khavai, Adam eina Jishuwui transition hi Hebrew na phap matāra chi, Jihudinaobingna. Jihudibingwui sakmeikap kachi chi makhuisangrar chi. Chieina ara Adam hiwui ina point akha khani hāngtāki, akhama vāshungda ithum Old Testament katamma ojā akhali pamda lei, ana mathāmeida marakhali machamsangranu. Adam hiva Varivarana awui sakrin khuida semkahaina. Kasemda Adam va. Adamli Varivarawui sakrin khuida semhailaga, awui khakha sangmikahai mirin chieina, Eden yāmguili ali steward sā yangsangmi akha sāda haimi. Yangsangmi akha sāda haihailaga, yangsangkhami chili, awui ot kahak khami chili, mataimeida Varivarana ali kasemva, ini ngarumsak leikhavai, fellowship leikhavai da va. Yong. Partner sākhavai maningna, fellowship leikhavaina. Fellowship hiva, ashamala, akhamala panra, ngarumsak khalei hiva, kazingramwui environment na, kazingramwui zatkhana character na, okathuili shitkasangabingna practice sāwui lifestyle na. Kazingramliya fellowship na pemchinda, chi fellowship na khamataida, khamasotna kapemda. Chieina chi okathuili kali leikhala jiakha Varivarā wungram sākā kahaiya, Varivarāwui naobing wuklungli, namang pamlala laa sāngai chi, namang pamlala seihā sāngai chi, imang kitarā khonglala sālala Varivarāli ningshida, chara mit mitālaga Varivarā laa chieina, i khipāla maleima imang eina laa sāmanda chara tākashap chi, nawui fellowship chi Varivarāna khami spirit na. Chieina Adamli Varivarāna semkhuiva chi leikhavai hin. Kha Adam hi moreili tātunghaoda. Moreili tātungkahaina awui moreiwui spirit kasā chi inherit sākapaiya human being katongali generation vāshungda morei china spread sāvāthuikahaina ithum hi fallen people, ithum konglui kahai ngasāthuikahai. Chiwui vang eina Genesis chapter 3 wui 15 li, nali, na eina shanaowui ngachaili yangkashi sanglaga thangkha awui phaimachili chi, shanao jiakha athang Varivarāwui naongarāli nana makeira. Nawui kui awui naona khanaikhaira chi kingdom na wo. Makathā phā Satanwui power hi thangkha Varivarāwui wungram awui tuingashit sākahaiwui huikhami akha chi honalaga chi naikhaira kachi ngashit kahai chi Varivarāwui plan na. Edenli mikumo konglui thanghon ana ngarānkahai plan na. Chieina Adam awui generation chi chithāda tālaga semkakhui kho. Chithāhailaga Varivarana chili tuingashit sākahaiya chi ungshung khavai. Adang ishi ojā athumna chakopda tamda khalei. Chiwui process laga Jishu Khrista hi va semkakhui maningma kho mamalailo. Adam va mikumo isak ithum sakkhuida semsa da hānga. Jishu Khrista va Varivarana, John chapter 20 verse 21 li, ina chihokharā, ishāvāna ili kachiho thāda ina nathumli kachihona, jiakha, ali chihokharā dala semkhui maning. Ali chihokharā hiva, na, i, mi, khim tamni, iko hi khim tamni jang, control jang. Shengda lei khim tam jang. Na, iwui konglui kahaiya mirin, makhao kahaiya mirin, khikhana masā mathā kharar, thang kachida sā, shakei phuphayālaga, Varivarawui mangālila kathara pamli mazanglingla, hiva Jihudina, hiva Gentile na khai kasā katonga chi, sāmathāmilaga Jishuna ithumli, remember, i kathāla kathara pamli zanglaga Varivarali masot khavaiwui khamong khipāna shomido, Jishu Khristana. Jishu Khrista. Calvary kaphungli thi, Good Friday rārada lei. Chili thilaga, ali ringshok luishit khangasak atam tharan ana kathili hāngda, ngachang haira jida. Varivarana ali mikahaiya huikhami otphun chi ngachang haira. Ngachang haira, kupsangmi haira chi, i mararmada ngachang hai maningma kho. Chili ana hāngva kupsang kahai chi, Varivarana ali chihokharāwui commission mikahai ot manga chi, a cross li katong kupsang hailaga ringshok luishit kahai. Ringshok hailaga sākhangathabingli, i rāluishitra kho da tuingashit sāhailaga hanung kahaiya, ithumwui huikhamiya Jishuna. Aniwui khangatei chithā china. Chieina Hebrew wui writer pāwui target va Jihudinaobing atam chitharan, Vareshibingli rekhareilaga chotlāk eina kharei atam chitharan, mi kachungkha kayākha situation sākhala jiakha, mi awui shitkasang eina tangda compromise sāhailaga, ya, na Jishuli theila ji matheimana. Da yamshok haoki kachi atam chitharan chili, nganingshit awui shitkasang chi mayorhaila, Daniel thāda nganingshap chi, nganinglu, na Jishu Khristana ithumli thimihaira, kathara pangli hāngpupli ithumwui vang pāngmon khare jiakha, Old Testament wui pāngmonli hakkhamangli yo. Mina phuphayāda khaleili langmeida awui mirin phuphayā akha leihaira, chieina arui ithum chiwui lungli zangkahai kho. Chiwui vang eina, ana arui verse azingli tākha 23, 22, 23, 24 liva. Chiwui vang eina, ithum phasāla, ningla, tharlaga ali nganaimeisei. One, ali nganaimeisei. Iwui Vareshi kasāva, ina ringda khalei hiva, ina pulpit li pamlaga vaoda khalei pā chiwui success pā maningna i hi Varivarali nganaida leila. Varivarali nganaimeida zanglaga, ithum hi Varivarali khanganai mang maningla ina ringda khalei mirin hi, tharchākli kali ithum ashangva hi, akha eina akha, atang ishiwui theme li, shepshi tuili hāngkahai chi, Tangkhul tuili ithumli shampat eina lo jiakha, mei chi mamitngasakla, mamitngasakla chuikā khangasakwui, malaokā khangasakwui Vareshi rin leikhavai, i eina na pāngsinlaga, akhana akhali katomlaga matailāk eina khani, achu, chima khani akhana leikashi, leikashi maleiakha, na fellowship tarākha mazangrarmara. Leikashi maleiakha na pastor li nganaiching machirarmara. Leikashi maleiakha rāchingli na offering khami chi, nawui ningli machi katheng rāhaora. Leikashi maleiakha ngachanda chotda khalei katamnao akha Bangalore li pamda khaleili ne da miki chi thenghaora, kānhaora. Vareshiwui hakmeikap kachiwui pangshap drive sāda khalei pāva, Varivarana sangmikahai leikashi chi leichinglaga, kaphā kasā kaho chili ithum pingpangmeida leisei. Chi leikhavaiva, ana 25 li, ithum ngarumsak leida, fellowship hi mathālākasei, every Sunday, every Wednesday, every month li ngaziplaga, ojāwui mā acha kathei maningla ithum saikora akha sāda kharing hi, Varivarana ningkachāng kho chi hi, Hebrew wui kharinna. Kharinna. Tāyanglaga ningli ringphānai. Jishu Khrista chipa china ara rāthanghonva, ara ana okathuili, mikumowui human ithumwui otsak khuilaga rālaga, thimihailaga, ringshoklaga, kazingram kākahaina ana kupsangkahai, ina kuphaira da kupsangkahai chili, ara Varivara wungram akha sākahai. Varivara wungram akha sākāmi. Rida athumna ningli phunglaga, Old Testament ningli, ningphun sālaga phunglaga, leikasāwui ningphunwui law va chi ara law chi, khina convert sāhao, grace eina convert sālaga, chiwui kingdom va chiva, okathuili thāda establish masāla. Mi akhawui prime minister wui political party akha thāda masāla ara, chili ne a Jihudi eina Jishuwui ngateithuikahai athumnava, athumwui political leader akha sāda, Rome sorkarwui eina ningkhāngkhavai mi nikada leikasā va chi maningla, mi awulungli kingdom chi establish sāmikahaina chi church na. Remember hi church na wo. Remember hi church na. I hi iwui Varivarawui church na da matheiranglaga chieina chi makathei tharanva, Sunday thangwanva, tākhuina Bible pamdalaga rā, shokhaiakha iwui ningkachāng, Monday to Saturday va iwui ningkachāng ring chi chi, na church na da makathei vang eina dala. I hi church na da Varivarawui shim da. Tangkhulli ungyanglakha nathum theira. Tangkhulli rarkāda chungmeida leira. Wukhalangnai, marak marakli iramwui situation panngainai. Tangkhulli 99% Vareshina da kahāngli khangui maleimara, mavareshi maleimana mingliva. Kha Jishu Khristali thikashura maleithuka, Jishunava ili khorumlu machina, ili shurlu china. Ili shurlu chi Varivarawui wungram chiwui lungli ringlaga shurlu china. Aja Tangkhulwui mirin phaninglaga khanangin. Chi maleithuka chang, Ukhrulli pamda khalei katamnao, 30, 40,000 leida khalei katamnao khanuithot leida khaleiwuili, kayāng shokakha khangashik khangachāmna pem china. UPC li some 200, 300 youths Sunday service kāda khalei. Phungyoli, Hungpungli, few youths ni. Thousand leida khalei ngachaili, Varivarawui shimli kazangda khalei, chākatangda khalei, iwui ngalei kali vāki da. Nao mati, mayarnao matili khani thihao. Mayarnao kathum pharā, khani vārishaihao. Wave chi zatda khalei. Ina chakum war on drugs wui, church wui level eina, yurla zang, siu zang zanglaga, ithum Tangkhul area, area li meeting sāvā china ithum mi hangmati hangphangā vālaga, organize sāvālaga chi 141 churches cover sāi. Chungkhamei, ithum local ngachak yang. Avāva kaphaning kaikahai chungmei. Inaongarā, chāmhaoda kachiwui chara katā maningmana. Naongarāna Varivarali makatheiwui issue chungmei. Ithum thuklāk eina arui kashukha, na Bangalore wuili mapamla nawui ning chi Tangkhulli huiyanglu, nawui shim yanglu, nawui ram yanglu. Ukhrulli ina condolence service, funeral service khuida khalei hi, kum akhali 25 to 40 kāda khaleina, UPC mangna. Laga atam Mezai Long eina polaga Hungpung shangshungdawui 26 churches, fellowship church, interdenomination zanglaga, thākha church akhali kum akhali kayākha thida leira. Out of 40 thida khaleiwui ngachaili, chungkhameiva below 40 year, 30 years wui khanuithot mang. Marānawui mashing mitmit mataisang, rameiwui mashing mitmit mataikasangwui community wui future chi kali vāhaokida chiwui, ithum Varivarali khorumda lei chi kali prove sāhaokida. Jihudinaobingli, hey, rot khamrat persecution, suffering rāra kho thālala, nathum shitkasang chi nganingtitlaga, akha eina akha mei kasā thāda, mei chi chuimeida meiwon chi chuikāngasaka hordala, chi sāshi thingkhuishoka mikahai thāda, katomlaga ringrumlu kaji hi awui appeal nu. Saklāka encourage, ana chili encourage sānu awui tui hi. Kala warning thāna, maramva, pātā yangla singli. Imaramwui situation phaninglu, iramwui phaning. Shimkhur. Achon thangchang ishi, achikum class 10, 11, 12 thāki chiwui kum kachida fasting khuimichinga achon thangchang khuithum. February achon thangwui Sunday va chili. 1000 ishi church ngacheenaida kayāngna, 3000 langhaowa chi ngacheeakha. Normal ishi 2000 to 3000 kā china. Kha ngacheeakha, marakhaliva 3500 kakāna. Tong chi matric pa sāngai, 12 thā sāngai chi. Kha ina hāng china. Na success chi mirin va ka subject do. Achakum mi matric pass sālaga, kakathum mathang ngayā, pung tharāda khamei kali preinao akha rameiva kho a hi. Hili zangda leilonda shimkhur makashok. A hi awui naomayara khamang, awui naongalāva khanili thānlaga ngayāli rā china. So shaplaga, anaomayara chi hikailaga photlaga khuirā china. Chieina kathāhaokhala, chieina. Achonda matric pass sāda first division li zang jina. Laga zam mamanghaowa jimo. Manglaga ara, chi kailaga ho, vāngamulaga, shaokhailaga khaung chieina avana chili, ya, inao, hithāra chi si yo matric mathāsāna phāmei chida, awui tui chi mangashai chi. Inao, na hi manglaga hina nawui mirin shimānvaira chi si jiva, na mathāsāna phāmei kaji, iva matric li kakahao maningna, nali kakahaoda. Varivarana Tangkhulli kakahao hi, ithumwui achievement, success, development maningna wo. Nava iwui miyur kho, nava miyur kho, ili nganaida ringlu, iwui ringphā leikashiwui lungli rarsanglu da phāri kahaiya Tangkhul aja kaliva akhala phaninglaga wukhanangnei. Hili tailaga iwui ningli athang chili kazang eina ningli feel sāi, ringphānei. Jishuna sākāmi kahai kingdom chili, awui kingdom wungram kathar chiva, wuklungli sākāmihao. Wuklungli sāmihao. Remember, i kathā, morei kaphunga, okathui level lila, marānao sāda, iwui wukpai phonnaola mathokharar mirin, mi mangāli manganing khaleng pala nala rālu da awui wungram chi hili sākāmi kahailiva, i kachi chi mazangla, Khrista chi zanglaga hili tākashapda. Ina i khi sāda tākida. Khristana kazangva katāda. Chi sākāmihaoda. Chi wungram sākākahaiwui liva awui promise athang, Satanla athang Genesis chapter 3 wui verse 15 li, shanaonawui athei eina, chipeewui sā akhana phei masim makaida akhana naikhaira kachiwui, chiwui suffering, chiwui enemy chiwui achā Eden wui chi, Varivara wungram khalei pampamli persecution samki sāda maleikida. Continuation chi lei, chi New Testament wui atamli, Hebrew kakapi atamli leikasāna. Aja ithumliva, ara point khuiunghaiva ithumliva, nali, nawui shim sākhailaga rek kakharek maleisālapai. Kha aja ithumliva, Timothy wui kakuplang kapā tharan, Revelation kapā tharan, khanaowa zimiksholiva, ringkaphāna ithumli, apong akha eina shishung sakdalei. Chungkhamei phasāwui ningkachāng, khamathangna pemkahai, kashai kashangna pemkahai, katongana ithumli, laga violence sālāk eina headhunters wuili chakshi khameiya. Ridawui Tangkhulwui headhunters wui culture va vaikhurli ngavei sailaga mayonpai chi. Ajawui chakshipaiva mamayonpai chi. Ajawui yangkashipava nawui family li rāzangda khalei. Camp li, na class kayākha, nawui ming kathāda kapita mama, chieina nawui mirinli, shanao mayarnaoli yonhairala chi, ma, chi. 70, ina camp tarā sākazatli, 80, 70 campers li shanao mayarnao makhulāngda na mirin chi sākhamangda leiakha Tangkhulwui, 30,000 li kayā zangra? Chiwui generation chi khi ngasāra? Chiwui avāva ithumwui responsibility Varivarali i ringphai, inao IAS pass sā chiva na kapang phenika, Varivara mangāli i, iwui nao hi Varivarali kazingramli vāra chiwui assurance china pang phenikhala. Ina marakli hāng china, hi relate masāla hāngshoka. Iwui mirinli Prime Minister wui arihā sālaga, meifa vāki chiliva iramwui chaoda sālaga zingram vāthula. Chiwui value sangnava Varivarawui kingdom va. Chi leilu chinava, nali ot sālu, Bangalore ot sālu, London lila sālu, millionaire sālu, kha khamangva hili Varivarana sāsangmi kahai Varivarawui tuipa chiva singtitlu china Hebrew na. Chiwui vang eina ithum Varivarali nganaisa. Leikashiwui mei chi chuikāngsāla ringsa chi chiwui vang eina lei. Chi maningakha na konglui haora. New Testament wui church kharebingwui pangshap pingmeikap kachi, rekhareklāk kahai atamli pangmeikap kachiwui khararchan akhava Bible li khi leido. Athumwui lung chili rāsangrumda khaleiva khikhala jiakha athum khok Varivarali leikashi chi, athumwui shitkasang chi thukmeida ngayungshokhui. Athum akha eina khok kasā. Acts 2:40 chi pāda akha rāsing chili. Khisā athum akha eina akha, akha sālaga nganingtit kachi vang eina, chungmei rekharek, chungmeida shoklaga Vareshi mitmit mataisang chi vang einana. Chieina, ara chiwui pangshap chiva, leikashi mamit ngasakhaisa. Tangkhulli thengkahai hi leikashi thengkahaina. Varivarali leikashi thenghaowa, chi ashama next da. Varivarali leikashi thenghaowa. Varivarawui tui hi. Na kachipāli leishimei do. Hi ashama explain sā chu, machuklu arui. Lupā 500 khami Bible, William Pettigrew na 125, ithum celebrate sāmamānda khaleiya Tangkhulna 125 years langkahaiya gospel samphanghaiya miyurli Pettigrew na, hey, hi singtitlu, hi nawui ringkhavai, headhunters wui eina leishi ngachei khami, half naked leikasāwui eina ngavai khami, nawui amik blind sākasāna amik rola lairik kathem sākhami, Manipur state li Tangkhulna mungsai, Manipur wui convention wui first general secretary Tangkhul, Manipur wui first missionary chi, CBCNI missionary chi, ojā secretary la pastor Shiram dala, Manipur wui lungli tang leilakha maring khipānava executive secretary chi Tangkhulna singda leikasā chi nakho chieina hi singtitlu da mikahai aruila lupā thingkha makārang chi. Laga shimkhur paida malora chi. Aya 2000 wui thili naowi, ithumwui pamliva. Ina Hungpungli pastor sālaga 2003 li mobile akha lei, Ramvu, Shangshak, Arawui Taluwui kanai kam pham phaolu ja kasing sai. Phana chin. Church na lomida chitharanva chila, haklāk kahai. Ara hi nathum, mi akha, mobile akha, nao phangā, mobile phangā. Laga kharinga Bible va ishi family la family, mi machilo family, Bible makhalei shimkhur leifu chi. Laga celebrate sāda khalei Tangkhul, Jubilee mayonda khalei, Centenary mayonda khalei. Varivarā mangāli ithum amai mayangkālingki chi yurai de. Iwui leikashi chi nali maleishikharar chi chiva angaina no. Leikashiva makhuimana wo hili shoka wo. Varivarāna wuklungli sākāmi kahaiwui kingdom chili leikashi athāsangnar chi. Chi makhar kashok chi khivangla cho. Ithum maleikashi chi shift sāthui kahai hili. Hiva 24 hour singla pamshap chi. Laga hipa hiva ngathor Romans chapter 3 verse 23 la mapāshokla atam maphāmada zatthuilaga na hi singtitda. Thākha nawui khipāli leishimei do. Ina kahāng ito. Deacon training li. Deacon wui training li. Deacon 46. Deacon sā chi. Shanao khanimang. Mayarnao 44. First day, second day thang hon chi. Nathumwui Bible chi hili haisāraolo da hailaga athum ungkahaina. First session phākazāwui chili. Chieina ina athumwui Bible chi athum ungser kahaili check sāda china wo. Aming chi, Philangam, Rose. Tarākha zangda shanao mi, tharāda mati shi zangsā chi. Tharā lāngda zangsā kho. Mayarnaova, ei, changkhat, deacon ne so khanimang dala. Ina sāra dara, phazailaga leishira, kharāli ara. Bible chi ina avava mira rākhuilo, dara Bible. Rosemary, nawui Bible rākhuilo, awo, nawui Bible. Nana Rosemary, mayarnao va. Oh, yeah. Nawui aming Rosemary hola ji, oh, ojā mahomna ji. Da maho kahai nawui maning rāna pamhaola ji, ojā iwui da sai, ji liao. To ya aming vam nawui maning nawa ja, iwuina ji shonao. Ashi naongalāva da leira, Sunday school prize ni. Ona deacon chi umkya sāira, shini. Thāda Bible maleithu jo. Ash, ojā rura malai kahaina vai chi jo. Bible malai kahaiya deacon na Tangkhul ngachei shapral ungao. Na hiwui eina resign ungsālo jinin. Leikashiya inaongarā, rākasipta leo jangarā. Hili Hebrew na arui portion li pihaiva, ithumwui vang nganingkhami huikhamiya Messiah china ithumli phuphayākhamiwui tharkhami process katonga kuphailaga, mazangpai kasāwui apam chili zangkhavai khamong shomi haokada, ithum saikora phasāla wuklungla tharlaga Varivarāli khanganai hina first iwui step. Ali nganaisa. Na kali leikhala matheimana. Nawui city lila pai, khurli pai, Varivarāli nganaida kharing iwui pheikar. Kakhaneli, i, na leikashiwui lungli kaphā kasāli khokha sāda pāngsin kahaina vo. Bangalore wui millions wui ngachaili Tangkhulnao 2000 manglala shake sāshapki kajina, ngacheikina. Oh, miyur hiva hikathā ngalānao hiva, Tangkhul kaho miyur hiva, Naga hiva, Varivarāli kathei miyur ngateichangda kaji chi nawui eina theiranu jina chiwui. Yuikhui kashap persecution li overtake sākashapva power chi kali leikhala jiakha nali sākāmi kahai hili kazang wungram chi chuikāngasaklu, masāshimi thailu jina. Chikathāwui mi ngasākhavai sāsa. Aja hili rāda khalei ithum katonga kashuk, na iwui mirin thuklāk eina machuklaga, 1 day, 2 days wui crusade rāzanglaga, ya, da phaningkhuilaga chi maningla, ili Varivarana sangmikahaiya, sākā makahai wungram chiwui lungli nganingtitlaga, hiwui eina, nawui reflection chi Tangkhul hanungranu. Na katonga rāna zarvana katuiva tarākha chāda tāda, thang thang shimānda wukhanangnaiye. Preinui, gaharnuibing china nao chili chiphumlaga, chikhurli mapāng theila chāda chapsangda khaleibing funeral sākazatna iwui ningli, oh, ithumwui Vareshi chang, hili vātang haorala, compromise sāda vātang haorala da nathumli rāringlāk ringphānai. Shitkasang ya khaleida khalei khanuithot, i, chiwui shākhi sāda chuikakā, manglāwui leikashi, kaphā kasā chi nawui eina chuishoka, pangshap kashoka pam masāsa. Next, thākha i kathāda sāra kajiva chi, ithum next li machukluilaga achiwui zimiksho akhama hiva, i kali leidalei da phaningkhui atam masāsa, Varivarana somiranu. Amen.